ganadores estén aquí o que si tenemos que llamarle, vamos a tener que decirle que se lo ganó. A ver. Ya, hoy tráeme el bolsón, tráeme el bolsón, por favor. Hemos hecho una dinámica, a ver. Aquí están 20 números, son 20 listas las que se han vendido. Solo hay que aclarar de que de esas 20 listas, una no fue entregada. Y fue por una persona que ya no se congrega con nosotros y que no nos dio mayor problema, no nos dio mayor reporte al respecto. Así que, ni modo, ¿verdad? Ni modo, ¿qué vamos a hacer? Aquí están ya, vale. Aquí están las listas que se han vendido. ¿Y cómo hacemos la dinámica? Uy, permítanme. Yo sí lo apago porque me molesta. Claro. ¿Cómo hacemos la dinámica? Al tercero sacamos el ganador. ¿Sí? ¿Sí? Va, ok. Va, entonces tenemos 20 listas. Vamos al tercero. ¿Con qué comenzamos? ¿Comenzamos con la pelota o comenzamos con la cocina? Con la cocina. Va, ok. Bueno, entonces, óigame bien. Necesito 3 manos que nunca hayan pecado. ¿De tal errores? Vale, ok. Bueno, vamos a escoger. Vamos a ir aquí. Vamos a ir despacito. Vale, saquen usted un número, por favor, hermana. Este va a ser el primer descalificado, así es. La lista número 12. Bueno, pero démelo porque lo vamos a ocupar para la siguiente rifa. Ok. Bien. Número 16 eliminado. Vale. Hoy viene el ganador y para ello le vamos a pedir a Roxana, que es de aquí de San Sebastián, abajo, que nos saque la lista ganadora. Vale. Ok, ¿qué número es? ¿Qué número es? 19, número 19. A ver, yo creo que sí. Aquí está. Y, Dios mío, yo creo que solo una persona se compró los números. El número 19. Permítanme. Déjenme ver, vamos hasta acá. ¿Cuál es? No, 19. Sí, una persona. Una sola persona lo compró y solo hay hasta el número 5, pero igual, para que ustedes vean, esta es mi letra de doctor. Yo me gradué de medicina y de si apenas me puedo tomar una aspirina. Así que el primer ganador de la cocina es justamente el hermano Luis Hernández. Es una persona que se congregaba con nosotros, pero que hoy vive en Molocuilta. Así que mandémosle un fuerte aplauso, por favor, a nuestro hermano Luis Hernández. Aquí se ganó ya su cocina. Bien, vamos a continuar, pero vamos a volver a meter los numeritos, ¿verdad? Porque hay que ser justos. Solo que la número 19 ya no, porque ya ganó, ¿verdad? Tú tienes el número 19, ¿verdad? Vale. Permítame, pues. Esta rifa ni el domingo para todos las hacen, ¿verdad? Bueno, vamos a ver. Y miren esta tómbola traída directamente desde la China. Vale. Vamos entonces con Ana. Va a sacar el número el mismo, 16. ¿Qué es lo que tiene el 16 que no lo quieren, verdad? El hermano Vicente va a sacar la segunda lista perdedora, y es la número 11. Vaya, nuestra hermana Génesis, por si no lo sabían, ella es mi bebé, así que ponete de pie, por favor, mi amor, póngase de pie. Ella es activa, es miembro activa, es maestra de escuela bíblica. Y ahí se está dando duro con los niños los días miércoles, ¿ok? Vale, sacar la ganadora entonces. Bien, vamos entonces a sacar la lista ganadora. La número 15. Bueno, vamos a ver quién compró la número 15. A ver. Número 15, permítame, vamos a ver aquí. A ver, todo esto registro computarizado, ¿qué vamos? ¿Y qué se hicieron ahora las listas? Aquí están. A ver, número 15. Número 12, aquí está el número 13, número 14 y número 15. Vaya, y fíjense que la hermana la compró completa, así que no hay que estar sacando nada, ¿verdad? Y aquí dice que es Rosa Elena Fernández, ha ganado un balón de fútbol. A ver, hermana, por ahí anda, es que ella está en el otro terreno, así que ella se gana la pelota de fútbol. Déjame otro fuerte aplauso, por favor. Y ahora vienen los lentes, estos lentes que están poder, ¿verdad?
están poderosísimos. A ver. Vamos a volver a meter los números. Imagínense qué transparencia, ¿verdad? Ni siquiera la alcaldía de Santiago Manuel tiene esa transparencia. Para hermana Sandra. A ver, saque la primera lista perdedora y es el número 12. Vale. Hermana Andrea también estudia, trabaja, miembro de aquí de la iglesia. Vamos a ver, 17, fuera. ¿Su nombre, hermana? Victoria. Ella siempre anda en Victoria, ¿verdad? Ella va a sacar la ganadora. Victoria le va a dar la victoria al victorioso. La victoria es para el número 14. La lista número 14. Vale, vamos a ver quién tiene la lista número 14. Y si ya la compraron completo, entonces ellos se van a llevar los lentes. Y yo creo que la misma hermana compró las listas. A ver. Sí, no, aquí dice, ¿ve? Miguel Cortés. Aquí hay varios. Pues entonces saquemos un número ganador. Vale, entonces porque sí, está Miguel Cortés, está Miguel Edgardo Cortés, bueno, el mismo, Stanley Ábalos, Helen Barrera, Miguel Edgardo otra vez, Valeria Mayén y Miguel, fíjense que ella me dijo, fíjense que yo primero fui donde mi familia una vez, les pedí $1 y los anoté. Y llegué al siguiente día, les pedí otro $1 y decía, participé a Chile, dice, pero tenés más oportunidades para poderte ganar los premios, así que ya ves, se cumplió. La hermana Silvia, ella dice que nunca ha pecado. Vamos a ver, es estudiante de teología también. Bueno, tiene que ser del 1 al 10 la lista, el número. ¿Qué número es? 6. El número 6, pero queda descalificado. Vale, hermana, ¿su nombre? Iris, Giris. Tiene nombre de teléfono de celular, ¿verdad? Giris 4K. No, ¿verdad? No, mentira. Número 7, vale. Ok, queda descalificado también. ¿Y su nombre, hermana? Tatiana, vale. Saque el número ganador y el número ganador es para... Número 8. Vamos a ver quién es el número 8, quién compró el número 8 de la lista 14. Y dice aquí, Miguel Edgardo Cortés. Bueno, démosle un fuerte aplauso a nuestro hermano Miguel Edgardo Cortés, que se lleva los lentes. Así que esta fue esta rifa muy buena. De plano que ha sido todo un éxito, gracias a Dios. Y pues, si vamos a... Hoy sí ya sé qué le voy a decir. Mira, hermana, vamos a hacer otra rifa. Le voy a entregar 10 listas a la hermana para que lo distribuya en Tablet Runners. ¿Qué les parece? Pues sí. ¿O no quieren colaborar ustedes con la obra? Bueno, démosle un fuerte aplauso a nuestro Padre Celestial.